Alatola mahinale hinalale tando alaye jaba donkolu marile ni ala sonda ambena anna walada damna agirola bitani niye sida plana bawo fayda folo anka nyekuma shamane tewro ani membe modeme o kake kodulu kalama mantayado yani anyese irodola aha nyafoli wulu latuna ako sida flana ni damna ko yana anye don mantaya ɲafɔdɔ fo an ye sɔ a kumaden kolomalu le ɲɛyidama minnu a kumaden kolomalu kɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka taa kumaden minnu kɔ ko i kumaden wulu lɔn mantaya ta lɔn ɲama o de ka ɲi k'a kɔrɔ tigitigi lɔn k'a lasa o kɔrɔ k'a ye ka ɲa bawo fayida kɔrɔ fila le kuruba kumaden bɛɛ la wala yirika kɔrɔ bɛrɛ ni masɔrɔ fɛ ka ɲi yalɔn an na kan an ye kan min fɔla a ko k'a fɔ ko furubatɔlu n'o la ale bɛɛ bɛra furubatɔlu lɔn ko kɔrɔ fila le a bɛɛra wala a fiyɛ o de a kɔrɔ fila ɲuman de fɛn kɔrɔ bɛrɛ ani a kɔrɔ masɔrɔ fɛ lamadɔ a ko yan k'a fɔ ko kun n'a fɔra dɔrɔn k'a ko kun fɛn fɔlɔfɔlɔ sinkɔn ye jira mɔgɔ kɔnɔ o le ye an kunkolo de i kun bɔ ye i kun ma dɔn to n'i kuma tɛ o n'a ɲɔgɔn an ye min faamuna teliya bolo ma o le ye mɔgɔ kunkolo de n'i ma fa min tunɛ a kan na san dɔ kɔni n'i ma fa min tunɛ a kan na o kɔrɔ fɛn min tunɛ kan na sanfɛ fan fɛ o le tɔ k'a fɔ ko kun kɔni ni k'a kɔrɔ masɔrɔ fɛ ma filɛ y'a yira le fɛn laban alusandɔ a tɔ de a b'o fɔ o kosɔn a ye fɔla ko kurukun dɔ o kɔrɔ ko kuru kun tɛ ma haman tɛ yiri kun dɔ wala i kun dɔ an b'a kun ko fɔ fan o kɔrɔ ko a sanfɛ fan yala ko kɔrɔ fila wala kɔrɔ yiri k'a la kun yala o de kɛ kunkolo de a de kɛ fɛn fana san dɔ la de k'olu fana tɛ wa alu fan mɛn kɔ o fana ye kun de o de na sabu kala kun de i k'o kɛ kun ɲuman na o kɔrɔ tɛ de ko i k'u kɛ kunkolo ɲuman de la wala o kɔrɔ tɛ de k'a fɔ ko i n'o kɛra san dɔ la ɲuman de la o n'o kɔrɔ le k'a fɔ ko i n'o kɛra sabu ɲuman de la n'a dun fɔra k'a fɔ ko ɲa n'i ma k'olu lasala a sɔrɔ a mɛnna o kɔrɔ n'i m'a ye ko lasala a fadi fa mɛnna o le tɔ k'a fɔ ko ɲa kɔni fɛn n'u ye cogo fana hakili la o le fana ɲa di o kosɔn y'a bila ko ma ɲalɔn ɲa o kɔrɔ ko ma cogoya lɔn o ɲa b'o fɔ da nu ni bonbon tɛra wo o kɔrɔ ko wo mɛn ye nu ni bonbon tɛ wo mɛn ye ka don mɔ kɔnɔ fa yala o le tɔ k'a fɔ ko da kɔni da ye mɛn nin to fɛn ninnu kɔnɔla de ma sɔrɔ sila fɛ o bɛɛ da le de hali ni joli bɔra mɔɔ sen na kama sɔrɔ i fɛ i kɔnɔla ma sɔrɔ sila de la fɔ ko da y'a sen na n'a dɔ fɔra ko nu yɔrɔ songbe mɛn lalɔnɛ ɲa fila tɛ o kɔrɔ ɲakisɛ fila mɔgɔ ɲa fila yalɔ bilibili n'o yɛlɛnɛ sanfɛ ye o k'a ye fɔlɔ olu ma k'a fɔ ko nu ko ni fɛn songbe na yɛlɛnɛ fɛn kɛra ye mutu wala fɛn songbe na bɔnɛ fɛn ye mutu a bɛ fɔ ma k'a fɔ ko fɛn songbe laban o kɔrɔ o kosɔn an y'a mɛn ko muru nu a nu bira bolo wala i la biɲɛ nu bira bolo o n'a ɲɔgɔn dɔ lo a n'o tɛ ninakili tɛgɛla o la foyi kɔni an ye nun ko fɔlɔ o ma sisan jateminɛ bolo ma kuma lu kɔrɔ bɛrɛ a n'alu kɔrɔ masɔrɔ fɛ kumaden dolu ye olu kɔrɔ bɛrɛ fɛɛrɛ ole fɔlɔfɔlɔ ye nala mɔgɔ hakili la a b'a fɔ koni kumaden wɛrɛlu ye olu b'a fɔ olu kɔrɔ masɔrɔ fɛ ole fɔlɔfɔlɔ ye nala mɔgɔ hakili la a kan lɔ ko nba n ko dɔ u ne kɔrɔ bɛrɛ bɛɛ la kun ne kɔrɔbɛrɛ bɛɛ la ɲa la fɛn dɔ la mɛn tɛ a jira de i b'a ye ten a bɛra kun na baara yan o kɔrɔ ko sabu le kɔrɔbɛrɛ bɛɛ la dɛnɛ a tɔ de kɔrɔbɛrɛ ko sabu le kɔrɔbɛrɛ bɛɛ la ɲa la fɛn dɔ la mɛn tɛ a jira de
koro femente fenjire di kunne fenyire to la di kulfrala kamasron koro bre sinkon do fe kamasron koro bre sinkon ko do fe me yine fenflana uro muna kala anye sila ka koro masron fe ka fento bre ta ka alawla ka sabuke kamasron fendule yine masron fe fone me mawdi fendule yine uro men ni koro bre ta boni yona wala masudu manyona nyana nduka kwa lone kwa annu na bone ne an fa yiro men na bone ba ke do ne ka gungu na ile odole nuni o koro ni ka fe men fa ndo fana bone yoro anu ne odi we an sandole iba fe men fana yi sandom dun o fana ku ne di ka taw nyama yo ni ma fa men tune akana sando wole to ko ku o jorane soran kala la masiama la o koro mo simfon kala la masiama okoro mo fadi mo fandoli na fa babili mena nya bela de ma ko son ni amen kunte da ala na amen kunte da ka bwala ula ni maya ni ala nyina maya banen pelo o yala an kuna anya yene anda yene anu yene antolo yene o yala ni ika kunte o ka bwala ilo ina la pension mane te la ka bwala ula kala balo te sikala o ka nya susuka okoro nan kunye anyire oro nan kunti ante wole akela afula ko ka fen wulu kunte ala wala ka alu kanate ko ke ala ko baran o kan na fenu fana bele mayoba tolala una wolero ko fen to afa men ko few o fana tola ne kana wolero ka ko asabu ko ni nyama nyama yin kaba ta yin kaba ka fo ko fen fen madwal ni nyonte yalo o mene ni ko tamasitoro ura ni ka ita min na nya suka ukuro le ka ko asabu libra tafa ukoson ando dalamalu tolane ko ando ku ukuro mo dogbe min fana yi ando awul fana tolane ka ko ando ku ne uri kuro manyo ba wala mo ba amante kuna si kanti president ka fenu sanfero ke akundi ka amasron kun ka masron kun kayro fe ni ma fadido ko menu ye ko boli kala sezreni ko ke akundi fana ko menu fana keli no ye kala sezreni fe yire fana ke a fama ko asabu ko fana ko kun mba kuma de nya da nu ko anna nya men fala sisen ananna da men fala ananna nu men fala ani fudu ba to be di se nya idala nya sunika ko fudu ba to femfe yamulo andi se ko mu me be nya fo ka kolobule lu fala la saba nani ko me anna kunta fala nya mekani ora hala man se nyani dani nya tabamsa koni muna kala mako ye kuma fo nyani na yoro ndoya nini na kala anka lonin kuda ni kuma de ni masoron yota anya kuma de menu masoron na mantayaro kunin na kala goro sabun ne na kala an sira ko funa kuma de ni masoron wo nyini nente anya kuma de kuda la dan ka neology kuda ke wala ka istilahatu kuda la dan wala ka atodi fokura kuda la dan ko ma me amulo ka ba no yamma ko nyala na fatala anya nyile se kuma shemana dana ni ka yanna kano ya ne dugulete amma kuma fem ba ke ndo me an hakli der ne anna kan la wurigila nyame kan feda mo folo me ya yila wala ko bla mo folo me kono feda ala refna na anno du na nyane wole kan uri fonya suro wala le de oro no ga fonya suro wala ka ben kan yire la fonya ma tamai sitaro akan fonyo lo adi sila suro ateke namradi muna kama suro kan yire le folo na adam na lanye kwa banko fensun kuma la dana abana mtu memba yiro men ko tola wala ko Kenya o andi se to shema la nyama o yumi ka fose ko sang ani ji ani ko ani tingen ko koni amba ko jiso na ana ko sanji okoro ji membola sama daji ji membola daro nyaji ji membola nyaro bo atodi ko ji atodi ko ji mena una nyondo ofisa dini anya nyaji ni daji ni ko ji ni sanjiru ka to gode lawla iko ka fonya gode yini wala fefe beni wul tekle ko anyi wala process la kan gode to do fefe atayumi we an la deseride an na kan wul gine Kenya wala do atayumi do lu fana
ko kuma den siamal blude ul fana kuma kan wuri kilen Kenya wuri do o ko ni moko ni mena crossila iba donen long anun ta su men do idi ma ko bo pe siamana o kasro ima kuma den siamalo na fa ba ko ni me ala wuri wuri o wuri akala ubage kanga no wuri kan no man le no la angle kan o kan su le wana kan o mun nambali nyona al na terda ko alte signoro akolo kuma den manta hakilla na fara ko manta albeya den ka mantalo fa ala ableila mantala hakilla alkolo wala ala ableila jala alkolo ambe o fala ala ibrahim ala ableila mantala ako ko ja atodole gidan suman pendole ko wali sumanala uro ni afraka ko mantaya okoro mantala sumani choya okoro sumani keli mantala wala jala o choya yobi nafra se ko komo ya fo ko komo ya komo choya lo nafra se ko sala me tesla kulo do na yelo ka kolu ke ko ki si yete suno banzan si banzan kenda adi fo ma ka fo ko abda sala yake oro sala choya wala sala yake oro nafra ko mantade ni ko la cross bi okoro le ka fo ko jakaba sumani tuma pendole kala sumani nalblo wotuma wole kilo kabadi wala atala amante kilo fla ay fala ko jakaba wala mantade sumani nu jatemi dala danta mema ko unité mema unité le dantade mantala taza menu sumane jakaba kelema okoro imnedi tizen elebra na kana subo kilo yini ko la kana ka koroni fu kilo yini ko la kabanga na tamateni jaba ko kilo yini ko la iko ni galon ko abe kilo yini ko di mba ni ya daba kama ka koroni fu kilo la panglen fe ja panglen fe te panglen no kas ne kilo na ko la ja panglen no ya ila la be jidan kama kasro alinyanga mankan kabasro kilo mu me bela de fe su wora meni kilo su ni wolle nyo mantala tari pour alu sumane fengele mema wolle jakaba de tusa mba kumala zungaro na fura ka foko manta anna fula nya menu kani meni kodo bidel le fefe ja wala mantaya wala mantade amante mantala tawle kodo bidel le ko ni ka jatem na kodo masron fe afo saka foko kuma de mfana yesila sumana wole na ne masron fe kodi kama zron anga sumani melo gida amfe mena ni don ka kuma mafre anda ye pentori mo disa afla maka ko gida hala okuna akanya susuma ko ni sika suma ukoson asumani wode wala wole sumani choyari afla maka ko mantaya o wole do ye kuma de nu sumani loni kuma de nu sumani wo loni ka suman ka belon mele nyaklema melu kamasere sukle mella ko lo nyabrema wole toko mantaya sisen na fara saka ko manta jire wala jidan suman fe ko jidan suman fe dole ko kodo kuma den yefadi suman fe kuma den yefadi wango kuma ngo sebeden fotalu wole yefadi sabayro yala amra ko kalama fadima kolon kuma nyima kuma frenema amra ko kalama ko femve fadima koloni ul bela dene kama sere kenyaro tama sitoro femve na kuma krenemari ul bela dene fola nyanen kelenema tama sitoro ambe o kalama men fana kuma nyimari ul bela dene fana fola nyakelenema to de men fana sampe ul fana bela dene fola nyakelenema ora na fara ro ka ko kuma de yefadi sumanfe kuma de yefadi sumanfe wole iba fo ka fo ko gida malu sumanfe gida amfe men la na tada ka fo ko anye jebal ni tamatel ni koroni fu ni fenu ko gida on femfe na wodi ul sumanfe wole to ko manta o ko ne anye fen kran kuda men doni atoli yefadi lu kama se ko mi sebede nu yefadi lu ul sumanfe ko wole to anna kran no ka fo ko manta ro alabara mutusaka sumani ke wole mantaya madin sumani loni wole wodi bo season na fara ka ko mantade yala wole jakabadi sumani nalbulo lofendo okoni woye munedi anna karan no ya wole kuma den yefadi kelenu kuma den yefadi kelenu ko na fara se ko a e i e i o
ko bela dana ye su kelen ne tuya oro an ka kan ka kelen ne ta yan koida kelen wo igo ye fanfan ibla be okoro nan ka aye ale ul be koida la fonya oro ko nan go dron ka bongo a okoro le abla ke kuma nyimari wol kuma nyima femfe ye udul koida udul koida ni kuma krene male na ka ko a okoro ka foko funa kan ka ul koida oro ni ja ka ba men kera atoda anna fenwulla akakan ka ke asuya wolle adon suya tan woro lamdo kabe anya anda mai da manan donya maka iko me a a an wala alfulanti a amante an wala anya kala baraldo akoni ngara nya susuma o tan woro wole jetila mulo jakabadi anna bembe la denen kama ni mora bo kuma fe akolo ko kuma de yefadi kelenu men yefadi kelenu iko me ni men bela denen kama ere ma fanani yalo lu fadi kelenu ko le jetim na la singo mema bonanga dogre yi ka foko krende wala ka son doni krende te wala o koro ka foko jiringa woro nadra ko alu suma vene ka bla mantala jiringa meno o kanga bulia ni modala bo kuma fe ora nafra ko menu sumane jakaba kelema wolle meni men kama kobero koro meni men kama mangtuldo anna krando anni se anna kuma ni fara nyabere ma namma se ka nya do nika wemne di anya fo nyabere do munne mantadi folo mantaye gilan suman pen dole di meni jabe ye bara su krenkala manta ko ni munne muntala ta ko munne yori menu derne sumani kala jala kaba dole ye urbulo kadawu me ye lala jate kreno utoko jakaba fen sumanta me ye lala jate tokleno asuman kama jakaba suya dola wole mantala tadi wala jakaba ba wole lala ja wala manta la ka afo ye ka boy ka dugure la ka tawunya afola dubani tinkido wuledo ko ala abla ila mantala o ko anye do mun gala o ko so kala de la jali no nyima men kala nyane akyamalon sini ila fe nubaka sumana ala wula ila mantala bedon kalo ko sumani fe su kasia nyame adanta fana kasia temi oro fe nu boni nyoma nyame ka yala wala sumani fe su siala muna yame na ko banda kalamambi posebe kwa wona degré jatenno wala sumaya adine degré jatenno kasaka jatenno anyo fala okoro ale ka foko silaye ani se ka funtani no sumanya men silaye ani se ka sumaya lu sumanya men silaye ani se ka telia lu ko mi borla lu kateli nyoni nyame ka wulo ko mi anna console ko anna mamli lu kono asina telia jate mo sila sumanya nyame ka fen sumani fen siambale ako idan taye kidadi ni modala bokuma fe gira mape o le sumana kilogram ne ma kira o le sumana kira le ma adulata ni asandota okoro kira yalo sandota le ye atodi toni glendi ko nyama ko ni adumata o le ye desigram ni centigram ni milligram ni o kaji dula o nyama ko nanta ye balabala di oro ko ni distance le ko ye sumana metre le ma o metre asandota wala adulata yala sanota ole kaka kaka kilometri di kata o nyama ikomi kabo boma posise kase kanka o nagro fu na sumana anyo sumana kilometri lema o ni dokra kralla kra dola fani sumana se hakilla ni nentanye kilo ko furo we sumana metre ni adulata lema kamasro o metre na metre se ba metre nani ka mansia o metre na adumata wala metre fla o nyama ente adulata ye asandota di ka asando ke kuredi okoro kilo metre sandota wole kuredi muta adulata wole bala kemedin bala tandin bala wadin kata onyama o wenzen talu okoro jima fenu ulfana tai kala to ngala litri wo o yalo jima fenu ta sumana wala o koni ulfana sandota ni adumata lfana yi komi bala atodi
tungba tanden tungba kimeden tungba wade oho bandajia iko mi anye suma ni kala men la polona wa ani yere wala yere iko mi du yere lu nyame ka wona nyon lolu hamante anye manka men menani yalo manka men menani fayda yere le kala wu sabudi ni anye ra ko so ni ka anna kuma bada lo radio ni anna franco lu mafle fenu fara la ma ekral kono manka mbola nyame ka yala yere la o nyale ba hanni ka tolo bela denen fere la male nyane do ka ko so mo kedi ka micro ni fingen fin nata ul be fana kono fe ul do bene ka be tolo kenya ni fin lema muna ka baso asila manka la de la yere bolo ni fe ul ba du fana yere men ka fana ta ngira bo le dida dim tu sa ko dida ta be pression ko pression na ta be o tension ta be o nyakle ma aka lo komba bisikili do bo ko mi fe be suma fe ne o bisikili do sebeden kumala lu fana yesela sumana jo o koro koro ye sebeden men la wala sebe koro ye kuma men la bo femfen sebeden ni anu nya menu sebeden nani ni alu kelen sebeden ni kelen na bela de ne kuma de ndole di kuna lu tunyo na nyaye kuma dole fala anye men famna koro ko kelen femfe ori ko suma nyaale o bela de na bo akoko nya fere ni kurunu men da fanya wala gbe hamante nko kuma de nu nyafola okoro ko kurundu men ye nko gbe nu nyafola wala ka nko dafanya lu nyafo wala ka nko kuma de nu nyafo ko lu nyaira ko wole to ka ko mantaya kurundu men ye na ye dafanya ani nko kuma de nu ulu men sugula men te sugula ni ko lu nyafo ko wole to ko mantaya alu sumanto jakaba wala jade suya mema wole to ko mantade osisen na nya fe ka kuma den wulusuma o alusuma na jakaba mema bo suma na bela dene unité ya bela dene bla alusuma ni kala mema oro ni unité kra ale fana la afana unité o to le ka ko mantade alumenu kama fonyaro ole nyo mantala tare oro menu kama fonyaro iko mi nango senko a e i e u o o ulbe kama fonyaro kwa alukri na besina fola aluda na kele kam mafale ye alukle na pera de nafala kama sitoro abin bela de na sirala oro akelen to wole do ko mantalata mantalata okoro kilogram bakibulo ye feyirika menu sumana ma feyirika wole nyo mantalata ri oro alu sumana fe ma wole jakaba jere de mebulo bawo alu sumana alu sumana jade sukle ne ma okoro jakaba sukle ne ma jantondo mantaya kuma den labarata ni beye fokudale ka anna kuma menu fulani ka famu sansi ni na ko ye neology de kuma kudale de anna kando kama sron wati jante mene ngo yere sebeli tunte ani ngo sebeli te tunyale fasa ambe kuma la kangbe ro muna kama sron anye nyonya ila momodu na nyonya ila ale kuma la kanwo kurundu dole kono nyane ndoka kama sitaro alko ale kuma la tene alma ulong ale kuma la tene akoni sebeli le na lam tu sa kana lu yere ke kalu wala ka bela denen strasi ko ima o kala da ka ke ko jate sineni hali di se ka woli mo lu krala adi se ka ne oro ko ni bela denen fo kudale di ka be nko lo ni nkura kuna kanen ni nyafoma akanen neology di le ka be nko nyafo nyakuda ni ma bawo nko sebezu sinina kramoso na kolo ka ko unye atumda kangbe sebedamna kune abase kangbe yoro dulu nya forma ko ta di mayina amru fo suno medo yaro ate setem na ina ba ate sebela arabu sebeli ro adun tu da arabu sebeli ma badi ka voyel la siaya ka consonne fana la siaya ça c'est kana kanze be kaza bo jusu jire ile te ka usuna ko okoni abai ma fele ko ta ko ça c'est kana kangbe ikomi tolla kangbe nyamga ka alla kanya fo ça c'est ka amana tawo oludo nyuma le na nyere nyanga ko nyafo base yoro dali adinyira kama suro yoro wuldo articulité an la kando ka defini ni wala ka nakra ni marifa wida koni kan kenya dole wida la vraiment ka ko kama sere nan mu kamere ni ka kama mafana ni fil ora base o makuta adinyira wala na kala nan ko fa ka rabu sibali bla
kayreman la tensibelika nete natunga nyasoro ama Kenya wulo agba sambela dina arabu kan wule sibela bi aframa pa ko ajame kan na kasibaro adna yreman la tensibelika fera sine kangbe ko fono ma wo nabra kelen kasoro ko ni adna ke kama sire ko kalama yomi amro nyafo aniye nyame kan koro urale ka ala bara mu me be ketine ka kangbe nyafo ka bala tai o kanya abango kama sire dusoro ko ni bawo anye kamen kono yala ambela dene kumala kurungu bulole ma afra ka la bara mu me beke ale kurungu kelen wule kono kan yire kurungu kelen wule kono kan gurulu o la krosi bulo mam tusa boy nyafo nyabure menu suro nala o kabelo la maro grammaire yeto o kano kono benata o ma alubadi ka orthographe o labo o fana ta kran modele di grammaire yire kono grammaire yara bukano ko nahu kono benata nata o ma alukanya pedo ye mela sira la nya fola kanya ani afna nata o sumani do ni afna maka ko sarfo mal kanya ka kuna loni sim o kuna le kala pe wati le ma ko ba sama kuma ko moti se ka sarfo nya ye arabukano ko na hu de ka fe ero tana se ka orthographe ko nya ye fa tre ga nya ne so grammar ma una nyo no ka conjugation no ba amfana ta kene o nya le ko kramola wati jura o mu me pera tene kene ka kangwe ko ni fen nyayi ko ni ko lam za gra atodi manta ya ko fana mra daro bawo akolo ko de sulu mana ma kafa si sebeya akan mentundi ambla sila nungunen kan akuma de nun tokuro amasuro kramo suna dire aka anna kangwe la bo fasai kuno bela de na ta fala ma kan ko manta ya momo ba manta ya kran ko ni na ila ba ka ko na pala nguro ko ni ubena ta ale ma kafa sila bo manta ya ninka ka trebu ala sebeli bara be kene ale mantaya kurungule la bele konoma kokora na bara kala ala bara do anu begla mantaya fana seriale kono kasrubu ama sebella ba kama ala bara nyima ulula sale dona slabla la ankoro mantaya ko nyayiro jo yugbero bole kora na bara lukala nyima manyamen kawli ko le refana na ande na kanyasro kamantaya hakilla sro hana kuma de labarata minu tan sanya kula ambare ni ne ko son ala kafa sebene mume ka bela ala nko korofala sebene kan ite mantaya kuma de nu labarana ye ni nada amen yedo o labarana korobele la meni mantaya ta miriya tekle oro afo ite ka foko mantaya nanye mantala ta ni tinyen femenu polani ide ala dictionary mafle kadamna damna hakala ba ite na la kuma de yira men ye anya fola ka fasari ikomi aye nyamen kan anna krampe ni ni nada akumade yero ye progrele yera ikomi anko nyam ka ko profila ni sabale wala pro irikale kumade klembera a probere ana masron fe oro ni nada ame ye profila kono wati yura wala ya ila le a probere la kono koni kala bara Kenya no tena wala akolo ko mantaya lera din kunin keda fure su mana diye makodi bawo abba folo irane ala ne baba mamadi jane bulo ka anya kuma lu dokra anyana menuma ehene akawulu fonya do ben mbulo nka mba mantaya ko ye takunre ro ko yugo mi alfana mantaya kranga dia go ya folke li haramenu kalama o ba ke uletumna silala kalamo ukofe bo ambra Kenya ulukran ani sanya fola sise ni belate bo kuma de menu kan kala bara amra ullo akoya kafoko mantala talu kanya ukoro femeni sumana fensu kele ma ul kanyali ale sise jakaba ibulo sumani gala jakaba mena hakila alukalo okoni jakaba o tamate kilo kele wo sumo kilo kele wo jaba kilo kele wo kroni fu kilo kele wo wona nyono yalo be kilo kele ni hal na ta kwa nyanga no tekeleni ate pensu keleni akoni bela de ne po akleni mba am fan la jete do pempe ni kama payala to ko mi ba bo jo do di te be pe u li ni bela de ne mantaya nyakoro nyakeleni ma abeya nyakoro nyakeleni ma fi muna kamasro aluma ngutulle kaka o mawlo nadi ulubeye
dafanya wala gbe hama kuma de ne anu bra temi wulu nya foro kai ka fada mnala afra ma ko dafanya wala gbe wala kuma de wala ni bo ni kuma de ngara ni gbe ngara ka ko ko dala kuma de ne ikuma afra dafa danya kele no wala ka dafanya di bo agene gbe ni le kama so pem fla le sidi ni yona do jabulo ma wala kama sreka menu kama Kenya na to mendo ogoro an na to mangu dama men fulani femen bela de kama ro albeye dafanya albeye gbe ne fulani ba alufonen skebeden kumalalu folani ro ogoro ani eni ini eni uni onu olu menu kumaladi olum ule kama falidi alufana fona wala folani ro ani fana albeye sirata kele ni sirala kele bangu na de nyona afula me makogbe ni manyina albeye okalama filana abeye kumade muna ba kodo ye akleme na bela dena ba anka balo bo boli angulo jo ka fema jojo ka ni che lo ikomi ka binu jojo kata joli arike kelebele afana de komi jo ili jo do kula do ne kula di ne di men kadi se akolo ko albela dena kumade ba ko kodo ya akleme na bela albeye sama kuma fadi makoloma sisen ukoro le pempe ba kanya mangudu do be fe sukule ni ka ya fola ka ko mo be kama ka so dulu gbene dulu wule ne dulu fine dulu jama dulu suduma dulu kenenta ko ko tala mo kala nya su suma ni mo le mangutu me ala ole mo to be fala ole na be kala mo di ole na be kanya fe kama so doni akmala ikmala amirla imirla ayela yela ani galata ye ko ifra sila kala ani galata ukorole pemve ni menu kayada mankutu do ul fengele ni nal bodi nyoma mankutu do fengele nte ikala ni sula lu bodi nyona ko sebe ani sula lu bodi njire ni nyona ko semando ko do bela ne nata menu hakila ala ka ko mo bonen sula do amra sula la mo amfe bona ka se sula de ne sula mo lu fe ka buya ka sula ko do bali ko de hal da fanya kile amafa mu mo kano kile ukafe mfa mu mo kano sa ko ni mo me jire jatin la hakilima di focus ka sulamra mo fana masika hali da fanya kile mfa fa mu sula la kano ukurale ka fo kwante fe sugule ni enote ni na sini wade ndi amra man de jamana do iki so iki ban adana kanfo anyo tubo mu de sema ira yule ana kanfo la yomi amfana de men yesro na wali jamana do men te man de jamana di ande nu fana la kanfo la wala jaga ko ani ulbe mo le di ukurale femenu ba kanya man kutu do wole fe sugule ni oro de hala saba men fo nani ba men bela de ne kakanro ukurale ka fo ko men be sugule man taya nya pro ukofe abeye uro albeye kama mantu kufonen sabawro idi hakli toro fana ni anka kan labra bla abela yobo bi tu je che do te bu ani fe ani li ulbe kama mantu kufonen temne no sabafla floro ukoro anna mankutu saba men fola doni na tite yala mankutu saba le mankutu fola ko albe da fanya albe gbe ba alfona sebeden kuma lalu fola ne do haka na se abe kuma de ba ko do ye akriminala bo ko menu fana bela de ne kakan mankutu fla fola ne do an ko nyai ko di fana yala mankutu saba na ni do men le kama do menu kama ro ko de do menu atodi alute fodi makolo de ale kuma krane mari ko korale do menu fana la mankutu sabana ole kuma krane mari akodo ko ulbe kama mankutu ko fonen tanenu saba fla floro alu kama sama kuma krane ma fana do ironindo ya alu mankutu be kedo klimi ora ul fana mankutu bla ke klini ko korale kafoko mantayado anyi ul fana be ila te sugnen ukoro bela dina kama valeri sukule na amuna bela dina akolo ko bibra Kenya flawlo lamado ni moka gbe mfadi makoloma odola manta kekeleno banya dabo sa hakli la bara bulu baka hakli la bara ye fadi makoloma odota kola ja kekeleno
utuma kuma krende ma do ko ta ko la ja tekle ma do okoro kama kolon tolu la te to kle no sisen klingre alu hakito ko ako kunanka fadima kolon do la ja pangle no sen kabanka fadima kolon tolu la klingre ja to fangle no anya ila la be poatle albe jidangle albe kaman le hala bero kama so mo to suklene anda ye ko manta te fla be ye kabe klingre men ye alu kenyali ila la jom ba do jirante do ma posiro albe kaka bon na brakete mba kuma krende ma ben kelenu fana onyale oro kuma krende ma melu ni fana ni ka wulu kelen ta kala ja te kelen no kabanka to wulu fana ta kelen kala te kelen no ida ya be kaka o muna kama so kelen le mo banko wulo na akolo ko ni mo ka fadima kolon ben kelen do la manta te kelen no ya daba kama ka fadima kolon ben kelen ma do ko do ta ko la ja te kelen no kele ka kuma krene ma ben kelen do la ato kelen no yala manta te fla de kanya ba o yalo tigi abulo ma an ko ni ka lo ka foko wo tese kanyala an ka lo tigi abulo ma ka foko wo tese kanyala muna bawo ni ika jatemna anya fo sise nko ja anya fo se nko ja ya mulo anya fo se nko ja ya mulo atekle ni meni atekle ni odi ka jatemna do ni fara ye atekle ni mo di alabo kuma fe ni anka jatemna ni anka jatemna ni mo di alabo kuma fe ni mo da alabo kuma fe antuna ale lala yiro do ni doya antuna ale lala yiro do ni doya ka ko la ni doni na tra ko antuga drone la yiro ndo altuni kanya wala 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 o wala o altuni kanya munal kama mangutu bero ko ni ale fleni ni anka kama labra na blala yalo ni gilan guliani ma ko ni we gbero ko le fefe kama so girin kanye ko na tun treda sisen ka foko antuna ele bla ya alu kanyado sama sitaro atunte kenyani ka altere kanyalale o korale altere ni tere majirale ka kenya sunika ni tere majirale ka kenya sunika sama sitaro atunga ka kede dimora bokma fe ni yenya idali gbansare di ka aida ka foko anna kan ay sila sumana nyanen do wole nya fona wole doziki buloma tigi ya buloma ka aida oro ni ka fadi makolo la ja tekle no kuma krene ma ka wala ja tekle no ida do kan ka biya do ko gbera ko le akono ko ni mo ka fadi makolo gbe nkele do la manta tekle no ka kuma krene ma gbe nkele do la atokle no yala manta tefla di kanya kabe kele no uroba okoro ni go kele na ba akono ko kari alte kanya few bawo ni ale gbenu kanyada mankutu bero na kanyada mankutu bero bo alu anko ngwa alu kama mankutu do ko alu ke kuma deni alu ke sira takleni sira la kleni ko ni ko aldibo nyoma yefari do le de alu yefari dal bo nyoma kama so jirin kan do taro jirin kan do taro bawo do makolo ye kreda ye do kuna oro nambro famu hakilla o korale ko mobra hakilla nensro akonya ka mokanka jatinna mema oro andi bi tala loyete ni ala sonda tini andi na mantade andi na kuma damna oba woni kram kudale dia boya
ko grande bela dene alone ko anna kramol bela dene alone oho kamasro anyalo ne kamasre ko kala gbero ko ni kwa dulina yomi kamasre ko yi bente mare abidia kansebe nyame ka kansebe ta tetende atete pepepepe kamasro kuma den kelingre na bela dene ni akamasre sungumale menu tayele mana few nante bola linyama oho ulu kamasre fixile kamasre sebe asogolo ne ka kamasre kira kamasre baki atayele mana iba yi fanfa ni wole o ye kele yomi kala linyama ka oho yomi kala linyama ka anu bra kala do o ko ni menu yele mana sa ko menu kamasre yele mana sa ka be anna kan wanyama oho ulu fana ulu yele mana le ko na tayele mana ku fere alu yele mana nyane dole kan sariya do silaka ba atoli mantaya ye wule ya kala mola ayi de mana nyama ka aw jila bara nyama ka oro kun jo ko te kamasre ko di fifi oho otuma anya albera dina fola otuma anike anijo Kunje kamo. aba anijo ami Ema. aba kababa Nike kulunje. abe kulunye Mama, nyini kali enne bulu. Kulunje. namu Nam. Autorité barantamba. Nga fait représenter. Il y a ma signe de roi. ngali nebulo ngali jomulo ngali yemembulo Ane kogbe tan konondona. ah Mala ni atumbra yi koro mamba nena nka kodo la korosiye. afoke Nif ko katun koro baket dafanya killing woni gbe men la. ah Woldike sama kuma den benkele moldi. katun koro ba ke dafanya kelen oni be men na odike Aha. ika ni ma Nka aha kan ka ke duma kuma den di badi. Nka seben ka fa kuna ne ko sama kuma den benkele mal. ila zo malo kuni gurini koro kada woni kama zo duma kuma den ne sebele ya Aha mba wole ne bulu wole don ka nka kori ne ka akori na ka fa kuna. ifo Aha ani dula do fana ani fana ale duma kuma kamaji mbake kuma den benjirika men damnala waye kuma den waye samma kuma den di akani kake duma kuma den di bari ni mai na ale yumi ya ne fana yo ta wole yene wodi ni ke kurasita ebana kurasita fana kono kurasita ko kuma nyima ye duma kuma le di wala kamaji aye kuma den suya nyin le kala samma kuma den di ere woto e dem tu nensa ale yomi gurini koro libro wole mbulu akai dem tu enike akoni numa nye kafa pempe ni ayira wati me ni men folo ka do kranka futunti men yaro woti jija ka ulase amma na benda gurini kurama saudi lanya ado ko tumado la sebeyala ye kafa men sebeyala aye ale hakli do kaba ale baka karna kota me a hakli do de akarna sebele mafasai ko ni me a hakli do di ko anye ada fo yima a hakli do nyamanga malo na nyali ta ba bon ko ni mo gure ka karna wole kalma ila ani jo akala nyawo mo fio Ya na nyina gari soro karamu. Ni gari banki. namu Gari sabo bengo ibe agedu ma do ko lo. Okay. Nyina gari folo. Oge tang morning clean. Morning clean. For la frontera. Ako tinya le wodi ba. La abeli keraje. La belle quand les kamajile barani nomu bari la kisoma la saldi le keraje kogwe mwan sen gori kuke moni sera yalo amena wole krasini wala
sorry. No, kuko mwani nkili kunu wala. Oh, kogwe mwani nkili. Yeah. Kunu wala da. Kogwe mwani nkili, Yeah, ako eka bo yoro mina ko kinya leodi ba. Yeah, le ndalon ko kama jilo barne bagan. Le femi kera la beli mi kera je pari la diri la beli kera kara la kiso da mangela sandi. Eka ya meta lo muna ko ke ko dindi lo ma fomu kama jifla la nyombeni. Kama jifla la nyombeni. Kama jifla nyombeni. Sabe fogo. Ni kama Kama zwa tunganga ketane. Tunganga ketane. Sisa ekomi kama jifla nyombe. Safwali beno ya. Otuma akera ni joyala. Akera ni joyala. Uro ni ambe la belike uro. Ambe aketa. Lengi banale ala leslo mu kama dire. Ikalo. Aye le asulu yemeni wole ye le dron koni aye bla la femen la wole be le kamatire yelema. Ni ko senka boko le. Ni akera tikitiki ya lani ka tikitiki afo. Iko mi ka boko chele musole o yirile o sule kata uchoyama otuma abeke kamaji labranani. Sisan abe kamaji labranani fo ya ko tunyale tunya ya ko tunyale ko tunyale ko tikitiki ya lani be ya ko ni ya bla tonro bla la ka fo ko ile ale ne ikala utao itena la kamaji rawla ukola ka konte ite ate utuma ambena o ke kama fa drone la prateula Nga uko famia do fambiye ba muiba membe ala banani ani nda kumsita mbe kumadindo la kono kumadindo de o fambe kunu wala do kono ba muiba yo agera ya abete kama ji mabane bari nimbe kuma fo amba mfa ambina je abeke barare nda fo tumbi be karaban wo ko so o mune talo mune be yelma ke ka bo kama mafala kana kam barara yalo ni afara ka ko fa adana mo iba chema ule toka ko fa kama fa kro nkufola bela dena e fasiamanti le ani basiamanti kama soro ifa kodoke ni ifa doke lu be ifa le iba wala ina koro do ni atode akoro lu be fana iba le ina le okoro le ni anka fa for what is fo anye klinator le fraka ikomi ka fo sise ko fa brahma mfa brahma kuna ntisika ko mfa brahma navonko fa toki dia yo fra yo nkaya ningo moego ifale ambo tumabe ifale ningo ko me munake me ambage ma fala yebon komba bla barara ko nato kwa ikomi sisan klenator menu bira dron otuma be ko mfa ko ne fe menu ye ni siamantala yomi ka fo se ko nkun yala ibo fo ma fala
nse ibo fo mafala nde ibo fo mafala woni anyonolo okoro le yirika men la diabu abuloma kabe anna landalu kenyama ule kan labratala muna ni mana yirika den ulukufo iko mi mfa burama mfa kalu mfa sori mfa siriki mfa kanyamari ora ni ka ya klinato ulute klinato ule labra na ikla fala kuni ka fole sa kunde nkun nse ora ul mafanene o sisan mande jabara menu ye mutusa ni adiye atodi fudubade ni ikla menu lawri ko bi fasiaman yani ye fasiaman labara kama so doli yen wulu feda ul beson kal nato fo koy anna yoro doli yen yalon yoro doli a te kumoro yi nato fo dia ko ya fo ya fo ko na wala mma wala mba okoni ki nato fo yalo wala tonne okoni yoro doli yen ul be nato fo la te kala lo fo yi malo nal ko yoro dolo bo yoro la ul ye o sere nani fa to fo la le kebe kele ya buloma okoro uluka melo alfari mena lusrona uluka melo albadi mena lusrona o buloma abe ke yomi kumbe tuame wala sembe tuame ka fo halima alabra ba mafa malo nan ka kuma ni yayi ambara do ba ko do be ba mi papa ambara ibe fa were iba ba do ko mfa ambara ko je dambe o ko cha mfa wole ni mfa kuni yala gambe abe fala ko mfa yala abe fala gambe ko mfa etulo bena mfa Antolo ila te fala kumfa. Afala kumfa. Ne hakila be fo game kumfa be fola. Afala nyawma. Atefala kumfa. Ukora le ka kumfa ukanyi. Munafuna kumfa kama soro atwali kilinato le tenen ka boy. Kilinatele ka tenen ka boy. Ukozo ni ifa chemamba keneka ida kumfa burama kadu mfa bo klinato ule na fa kala fa ko bi bala su diago na fa no da ni ko se ko nsen wala mkun ayalo ku flanti lawo oro uri ke ma fa di ka ko nsen nse mkun wala ikun kuri ni ko dora ka ko mfa ada mfa brama doni ne ya nko mkanati anna kana mara nko amano ya de fembe fal mingi kuma kilin biye ida mota fa de nko ibe ka fa sabe abebe be ba be moto ba kuma kilin biye wala si avec comme ni sababaliti para avec itra afola romen ko nsen atumra nyedam nan nebulo ituloma ika si le mawa yes si ani si klente odi nika se ikomi moye si fembie ni moyi si wokan si wole samana ko ni moye sula temi yoro ka sula temi yoro ikomi amasi mfe ambi we si drone sula temi ni si bata yabi bayat ko ni julusu bayat le sidi isi kama jina barani saboni wala mu julus wala julus samana male julusu di onye bayat doni bayat di kelende ajuda anka ba me ini jabara ka barga
Krawon jo. Ani yo. Yala ite menen ya fali mino sisa unfa kuta da kundo. Mame. Ni ya fokuro ite menen ya fali mino fakuta da kundo sisa. Ni emo min kira fokuro ko unfa ka fonye. Yala odise fofana ko unfa ka fonye wa. Igala ya fala ko unfa ka afonye. Ya fala ya sila tene. Kamasro ayina bara ka kamajila bara nendi. Unfa ka afonye. Do da fo tise ko kamaji chema mranyo mbe ya. Bari. Ndu fokuro. Yalo kan komi yelemanin seriado ni men ni seria gbere masoso men ka gbele ngati ma leka utuma di toyi kamazron ka foko nka aye ni ango ka fo ngofo amba wosbeta ko nka aye yalo kodo di yelema masukeli wuro men ka nyi wuro seria ko ni mankan ka yelema kasro ander na fulale ngo kamaji flam ali bonyongoro oro seria di nto anyama kafoko nka aye sisen mfa ka afonye yalo atumfona ka ko mfa belo ka afonye mfa belo o ka afonye sisan belo la be ko fe wole na nimbla la na kafoko mfa wole na kamaji bla dina ko mfa kamaji bla ni na we seria gbele bambana kanya ona fura ko ka ofuna ke kama fari tuni yala otebe ko ka fola ko mfa ka foje fefe tola Ranye kramo itre nya foli kan nseni nkun fana dingrado yala ikun ngele ne di maba ise mrado kelene kamazro sabrado ise no anyoa atefla ko sabrado ise mflado anyoa nango ngo ise ko sebe mo kele ise mflado nafra ko inya londo mo kele nya fla bele ko dikleni ko sebe ora nafra ka ko nse anya fla ko nse nkun nde nyin kone mba anafa nkumba antafla nkumba kamazo anye basi amantile de anye ambal mabunyala awura antafla ka nkumba anya fla nkumba mba fanta mba kadiatu vale ura nimfa le fraye antafla nko antafla nko mpa yobe anya fla nko nkunse anya fla nkumba una mfa cabinet kelena todo le ya kelena to le bonai utuma ka ke kama zile di pena mtu sakalabra ole karam gawla mogo to no bla mana mogo to la bebela bara la ba kumbari nkoro ko bebela bara kama zo anye bari siamantile di anye bari siamantile di anya ko do siamantile di mbari kenta nya fam akuli tabla ko mbari ani mbenke yafla ko mbenke na la sokono bi wala mbari na la sokono bi wala mbay na la sokono bi yala mbenke ma do ko ka ko mbayinke mbarinke wala la sunya na ka ke mbenke di afa mana karam go injo mbarinke karake yadi ka ko mbayinke kuna nalale kuna mbayinke kuna laba ka ko mbenge ani jo Kangwa ikulunje la doni anila. Ikulunje ya famna krangwa. Allora pastor. Allora ba ani seka bitala lo intana tuma ba. Anye tenen fula posba nyaje lema. O kan nasla kefo. Utuma bena mamralla temi kramo almama.
ani jo Tunje karabo tunje. ama ani jo an jonte